riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, educa y informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Hunto nos ta logra mas. Un team, un mision, sirbi nos pueblo. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 18 di april, ami ta Jenny Ray Dirks. Y ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, presonan ku outoridatnan a saka for di kia awe mainta na Aruba a yega Kòrsou den oranan di mèrdia. Nos tin e imágennan. Ademas, Trade Mission to Colombia 2023 lo brinda oportunidat pa kolaborashon komersial i ekonómiko tantu pa Colombia i Aruba. Tambe, kandidato riba lista di avp a bisa ta basta i ta bandoná e Partido Berde. Ademas, Dorokeros ta kla pa nan promé konsierto live ku un repertorio di kantikanan original huntu ku invitadonan spesial. I den internashonal, un operativo na Repúblika Dominikana a gara un gèng di narkotrafikantenan hulandes i awor ta pidiendo pa nan ekstradishon pa Hulanda. Y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Djaluna ultimo a drenta informe cu Aruba lo ta transportando algun preso pa hermana isla Corsou. Almainte noticia ser confirma, pa cual awe merdia nos coleganan di Telecorsou tabata presente na yegada di e cutter di Guardacosta na Corsou. Colega Injomar Schoop cu e siguiente informe. Algun ratu atras a yega Kòrsou un barku di wardakosta kaminda a bordo tin nuebe detenido ku ta keda ae na kia na Aruba, prizòn na Aruba. E personanan aki a keda tresé Kòrsou i a splika famianan ku tin ku drecha sèlnan i p'esei a saka hendenan i manda nan Kòrsou. Pero hendenan ta hopi rabiá ya ku no a anunsiá delantá Ku nan famia lo ta den eksterior i nan no por bishita esakinan mas. Un mal kontentu ta reina aya na Aruba. Telenoticia nos a mobilisá i a bai n'e sitio kaminda e barku a yega i bo por mira e nuebe detenidonan ku a baha for di barku direkshon FDKK aki na Kòrsou. Nos tambe ta keda pendiente pa sa en konekshon ku kiko en bèrdat, ya ku famianan tambe ta kere ku ta abriendo lugá pa asina otro detenidonan peligroso keda será einan, pero Ministerio Públiko a desmentí esei aya na Aruba. Nos tambe ta keda pendiente pa tin mas detaye en konekshon ku e kaso aki. Aki momento presis ku e barko a yega i bo ta mira tim di aresto di Kòrsou A tuma e detenidonan over i a bai prizòn aki na Kòrsou ku nan pa nan keda será. Te ki dia nan lo keda, esei sí no ta konosí. A informá Benjomar Scope pa Tele Curaçao Multimedia. Minister di Ekonomia, señor Geoffrey Wever tabata tin un rueda di prensa awe mainta kaminda duna mas informashon enkuanto e Trade Mission ku tin planeá pa luna di mei na Bogotá, Colombia. E mandatario a duna di konosé ku Aruba tin lasonan estrecho ku Colombia i tambe a agregá ku segun e último census e grupo mas grandi sin pasport hulandes ta colombiano. Pa es motibo por tuma nota ku ta hopi importante pa komersiantenan tambe riba nos isla ta importá produkto di Colombia. Como gobierno nos kier empuha esey, nos kier stimula esey y nos kier wak unda nos como gobierno por facilita pa por tin mas negoshi den region. Colombia ta segun mi e di seis trade partner di pais Aruba. Nos ta importa pa aña, den por ehempel den aña 2022 nos a importa 2.6 biyon florin na producto, di cual 72 miyon florin ta di Colombia cu ta representa un 3%, pero nos ta weta otro paisnan cu ta mas leu. Cu tin e mesun tipo di productonan ta importando mas of exportando mas pa Aruba y nos ta kere cu si nos por trece e productonan ey mas cerca di Aruba, nos por baha e costo di importacion door di, por ehempel, transporte mas facil pa yega Colombia y e rutanan ta mas cerca y tin connectivity mas miho y asina por ta nos por, nos intencion ta tambe pa baha e ora e costo di productonan pa alivia peso tambe pa e ciudadano. Dus nos ta kere cu e ta un oportunidad. Nos ta kere ku Aruba tambe por ofresé produktonan di eksportashon pero tambe servisio. Por ehèmpel, nos ta ekspertonan riba e tereno di hospitality. Esaki ta kosnan ku un dado momento nos tin ku pensa tambe kon nos por monetize esaki, kon nos por trese ingresonan adishonal, ofresé oportunidatnan nobo pa pa nos lokalnan, pa nos empresanan i eksportá por ehèmpel e ekspertisio ku nos a build up kinan na Aruba den último 30 añanan den den turismo. Y seguramente comercio mes ta hopi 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 creativo y lo wak oportunidadnan cu Colombia ta ofrece pa nos. Dus esey ta e motibo cu nos a ofrece Trade Mission. Durante e Trade Mission aki mi mes lo ta bay tin conversacionnan cu por ehempel Minister di Economia y y Comercio na Colombia. Nos ta bay tin un biahe pa Riohacha pa papia eynan cu e gobernador cu cu a duna di conoce cu nan ta bes ta welcome inversionnan den e area y por ta un puerto nobo pa Aruba. Tambe nos lo ta inaugurando oficialmente e oficina cu Aruba tin na Holland House. Algun luna pasa mi a firma un acuerdo cu Holland House pa asina Aruba tin presencia na Colombia y nos a warda e ora pa no, of nos a scoge pa no bay e tempo ey pa firma oficialmente pa combina esaki cu un trade mission asina wantando e gastonan mas abou y nos ta combina esaki. Dus pa dia nos ta na Colombia lo ta bay tin un un ceremonia oficial caminda nos ta inaugura e e partnership cu Holland House cu ta duna nos presencia na Colombia. Dus e e empresanan colombiano cu kier haci negoshi cu Aruba tin un caminda pa bay, tin un manera di bisa un prome aanspreekpunt y asina nos ta purba di ya di stimula comercio entre Aruba cu Colombia riba diferente nivel. E Cámara di Comercio ta haciendo tur e preparacion pa e Trade Mission. Algun siman atras tabata tin e prome sesion caminda varios comerciante a presenta y mira e presentacion. Djaweps awor lo tin e segundo sesion pa cual Suwen de Freitas Sousa ta indica e meta di e Trade Mission. Como Cámara di Comercio pues sigur como un di su metanan pa stimula tambe comercio entre otro cu cu relacionnan exterior, riba iniciativa di Minister pues nos ta encarga cu organisacion di e Trade Mission y unda cu nos ta encarga desde comienzo y ta inclui e guia tambe na Colombia na e momento cu e Trade Mission ta tumando lugar, ehecucion, coordinacion di e agenda completo y tambe te na final di e Trade Mission. E programa, manera Minister a menciona, ta consisti di naturalmente matchmaking, cual ta un aspecto hopi importante, unda cu negoshinan sigur por beneficia di esaki. Nos ta conta cu support di Holland House, pues, cu ta yuda negoshinan den Reino Hulandes, entre otro, pues, tambe pa cera lasonan comercial cu Colombia of pa cualkier negoshi cu tin e interes di haci negoshi cu Colombia. Ku nan ekspertisio por yuda di ta enkargá ku e parti di matchmaking pa sigurá naturalmente tambe un bon fit pa kada negoshi. Kual ta hopi importante pa e negoshi lokal duna nos pues indikashon di kiko ta e produkto òf servisio ku tin interes den dje. Ta hopi importante pa deskribí esei spesífikamente pa di nos banda tambe huntu ku Holland House por buska un bon match. Fuera di esei, naturalmente lo duna presentashonnan, manera menshoná, riba tópikonan relevante na momento ku bo ta doing business with Colombia, ku sigur ta un aspekto importante manera impuesto, e parti di logístika, tur loke ta enserá esaki kiko bo tin ku tene kuenta kuné na momento ku bo ta ship for di Colombia pa Aruba, i seshonnan di relevansia ku por ta importante pa e negoshi na e momento ei. E fechanan ta di 22 pa 26. E fechanan di buelo por bira entre 21 ku 22. Nos ta pendiente ainda naturalmente pa konkretisá algun detayes. P'esei ta hopi importante pa tur esnan interesá laga nos sa mas pronto ku ta posibel. Nos a risibí algun registrashon i tambe nos tin kontakto ku negoshinan ku ta dunando, mustrando interes pa partisipá. Pues nos ta pidi pa hasi esaki mas pronto ku ta posibel i pa nos por yega na finalisá tur e trámites. Djaweps awor nos tin un follow up session riba nos prome seshon ku a tuma lugá dos siman pasá na Kámara di Komersio. Nos tin un follow up session slash registration unda ku ta posibel pa registrá tambe. Unda ku minister lo ta presente, unda ku nos tin presensia tambe di Holland House, nos ta meet ku nan online, unda ku por hasi pregunta spesífiko na nan, nan por splika un tiki tokante doing business with Colombia i tambe nos lo konta ku presensia di un representante di un local shipping company na Aruba, tambe por splika un poko mas di e eksperiencia, detayes di tur loke ta enserá shipping di Colombia pa Aruba. I den otro noticia, Ryson Santos do Nascimento, cu ta candidato riba lista di avp alabes parlamentario, a tuma e decision despues di un parteira di bandona e partido berde debí cu e ta pensa cu e partido berde no ta para pa integridad. E candidato lo cuminsa e proceduranan pa bira un parlamentario independiente. Señor Santos do Nascimento ta splica e motibonan di su decision. No a resta mi nada otro ku komprondé ku e partido aki tin un pensamentu, e pensamentu ta kompletamente diferente na esun di mi, e pensamentu ta bieu, ta un politika bieu, ta un politika ku no ta bon pa Aruba, e no ta bai kambia. Anto ora ku algo no por kambia ta dos kos bo por hasi, òf bo ta keda i bo ta baha kabes òf bo ta bisa te aki nos a yega i bo ta sigui bo rumbo. I esei ta e desishon ku mi a tuma ayera, mi no por sigui ku avp, awe mainta mi a konfirmá esaki den un mail ku mi a manda pa e lider di partido i un djis lo mi tuma kontakt ku griffier di parlamento pa mi enkaminá e kaminda pa mi por ta un parlamentario independiente pa asina mi sigui sirbi Aruba di e mihó manera ku mi por, ku mi pen, ku un lenga skèrpi, papiando bèrdat, invitando abo pa abo lesa pa bo mes, pa abo ta krítiko i pa bo no ta loyal siegamente. Esei no ta e manera ku nos bai elevá e pais aki. Esei no ta e manera ku nos por hasi di Aruba lokual Aruba por ta, e potensial ku nos komo pueblo tin. I resientemente a aprobá e lei di MKB-regeling den Parlamento di Aruba. Den kuadro di Good Governance a ankra den e lei e ayudo finansiero ku a ser duná na empresanan chikitu i mediano durante e periodo di Covid diesnuebe. Minister Geoffrey Wever ta amplia mas riba e lei. Awe nos a trata en berdad e ley di tijdelijke MKB toelage, cu ta ta un ayudo cu gobierno a duna tempo di pandemia na empresanan den dificultad. Nan ta taha 4000 florin pa cada kwartaal. E ley, ban pone e ayudo ey a wordo duna e tempo ey sin cu tawata tin e ley, e cuadro legal in place door cu ya nos tawata den pandemia y ya ta necesario den e cuadro di bon gobernacion pa bo bo percura pa e cuadro legal ta ey. Esey awe wordo crea. Duna un machtiging achteraf na e minister di Asuntonan Economico pa por a duna e contribucion aki na sector priva. Y ta kere reunion a bay den un bon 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 sfeer. Tawata tin diferente pregunta di miembronan di cu ta sostene gobierno, pero tambe di oposicion, di parlamentario Gunn y parlamentario Lopez Tromp. Y e preguntanan ya nos a adresa nan. Na final di e reunion e ley a wordo acepta cu dies voto na fabor y y un voto contra, cu ta e voto di señora Gunn. Ta bon pa menciona cu ya coalicion mes no tawata tin un, bo pone, mayoria awe djesun parlamentario, pero cooperacion di oposicion e ley por a wordo trata y e votacion a tuma luga. Fraccion di avp completo no tawata tey y Accion 21 tampoco y mi ta kere esey tog ta jammer pasobra ya esaki ta e, bo pone, e forum unda cu parlamentarionan mester ta presente pa defende interes di pueblo. I awe nan no tawata tei. I bo ta wak ku, por ehèmpel, frakshon di mas a bin ku preguntanan krítiko. E pueblo ta sigui nos riba riba medionan di komunikashon, dus nan por vòlg e debatenan, vòlg e diskushonnan i tambe wòrdu eduká di kon ya kon desishonnan ta wòrdu tumá, kiko situashon legal ta, finansiero di nos pais. Dus ya semper mi ta haña lamentabel ora ku oposishon no tei, pasobra esei ta nan tarea. Ora nos bolbe, frakshon di mep den parlamento ta duna nan opinion riba e kaso Avestruz. Tambe Departamento di Asuntu Sosial ta purba tur manera pa evitá pa un kliente haña un sanshon ora ta trata di bijstand. Nos ta bèk mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Lift your lashes to the next level. L'Oreal Paris presents new Telescopic Lift Mascara with our first ever double hook brush to get real lift, more volume, up to 5 millimeters more visible length. New Telescopic Lift Mascara by L'Oreal Paris. We're, We're worth, worth it. Durante konferensia di prensa di e frakshon di mep, parlamentario Ricky Hoek komo tambe Hendrik Tevreden a trese dilanti e kaso Avestruz ku djabièrna último korte di promé instansia a dikta sentensia. Awe, ku e sentensia di Benny Sevinger, esaki ta pone un otro mancha, un otro peso riba e kompanianan aki. Pasobra atrobe internashonalmente invershonistanan ta wak Aruba komo un isla un poko dudoso, un isla ku nan ta haya duda si nan mester invertí òf no invertí, si nan por konfia polítikonan, si e dealnan ku nan, si nan ta haya nan permisonan, pues e ta trese un tiki duda kuné. Banda di esei sin sa mes ku e daño ku el a hasi na tur e abitantenan di Aruba, pasobra nos sa sigur ku nos komo arubiano semper nos ta orguyoso, semper nos a kere den nos Aruba, semper nos a traha pa un Aruba uní, semper nos a kere hendenan honesto i hendenan ku tabata digno pa hasi un trabou limpi i awe nos ta wak atrobe un polítiko ta mancha e nòmber di Aruba. tanto localmente pero internacionalmente pasobra esaki sigur e ta bay caba den Reino, na Corsou, Sint Maarten, Hulanda y siguramente e lo bay pasa tambe na otro paisnan internacional. E caso aki mi ta spera cu sano huicio resona bao di pueblo henter pa nos calma y tene e sentencia aki racional, wak cu esaki ta un sentencia husto cu ta hues a dicta y nos tin cu respeta e decision di señor hues, pero esaki no sa si realmente ta un caso caminda politico atrobe ta pone su mes den casonan di corupcion y ta wordo castiga pa esaki. Nos tin. Con abo cu ta bisa cu e fundacion ta debe bo placa, awe diripiente bo a bisa no bo ta cera fundacion, bo ta bo ta weg ermee, Bo no ke pa tin niun prueba mas, bo no ke pa e fundashon ni eksistí mas. Dikon? Pasobra bo no ke pa niun hende bai koba mas den e fundashon pa sa kiko a pasa o lag'i pasa ei den. Ke men, segun ami, si un hende ta debe bo plaka, bo ta bai serka dje, kobr'é, pasobra legitamente, legitimamente e ta debe bo e plaka. Pero momento ku un hende ku ta debe bo plaka, anto bo ta bisa, no, mi ta sera e fundashon, mi ta tapa tur kos, tira tur kos afó, tin glas eibou i nos tur sa dikon. Pasobra e realidat ta ku ta hopi plaka drenta den e fundashonnan asina aki i awe nos a mira e resultado, pues mester a kondená esaki i atendé ku esaki den forma serio. I durante konferensia di prensa Departamento di Asuntu Sosial a informá ku un kliente ku ta risibí bijstand a aserká un medio di komunikashon pa splika su situashon. Jocelyn Kelly di das a komentá ku das ta atené nan mes na lei i ta importante pa tin un bon komunikashon entre kliente i e seshon di bijstand pa asina evitá sanshonnan fin di luna. Ademas el a agregá ku e ta deber di e kliente di avisá ora su situashon kambia. Jocelyn Kelly ta elaborá mas. Hopi biaha tin cierto cosnan cu mi tin aña den aña afo ta bisa cu ta e e cosnan chikito cu mi ta agrega manera tin un bon comunicacion cu seccion di bijstand, comunica ora cu tin cambionan manera por ehempel cambio den adres, cambio den si bo yunan ta cobra bijstand, cambio den scol, si bo ta bay cu vakantie. Bo tin ku komuniká si bo ta wòrdu interná den hospital, bo tin ku komuniká si bo ta bai den eksterior ku azv, bo tin ku komuniká si a bin un kambio den konstelashon, si bo a divorsiá, si bo a kasa, si tin un persona ku a kai será, si bo tin hendenan ku no ta biba ku bo mas den kas ku tambe ta haya parti o ta forma parti di e bijstand. E importansia pa tin un bon komunikashon ku sekshon di bijstand pa evitá sankshon, pa evitá sorpresa fin di luna. Bo sa, hopi biaha mi ta bisa e importansia dikon nos sekshon di bijstand ta ehekutá lokual ku e lei di bijstand ta bisa. Hopi biaha e kliente ta pensa òf e tin e pensamentu ku e trahadó públiko por tuma desishon riba su mes. Ai, mi a haya e kliente aki lif, mi ta dun'el e mas bijstand. Òf nò, mi a haya e kliente aki fresko, mi ta kita su bijstand. Nò. Tur trahadó públiko di e sekshon di bijstand tin ku ehekutá lokual e lei ta bisa. Si e kliente no bin avisá ku e situashon a kambia bèk, Despues di tanto siman, e bijstand automaticamente ta baha. Dus e cliente semper mester tin bon comunicacion cu e seccion di bijstand. Y mi tin cu menciona na momento cu e cliente ta aplica pa bijstand, e ta firma un acuerdo caminda cu e ta bisa cu e ta bai komuniká ku e sekshon di bijstand na tur momento. Dus e kliente semper mester keda kòrda e akuerdo ei ku e ta firma pa paso e por evitá asina hopi kos i p'esei ta importante pa hasi esei. Televidente, asina nos bolbe, e grupo hoben The Rockeros ta kla pa presenta live riba esenario dilanti un publico grandi aya na Djisby's Place. I tambe Fundashon Movemento ta Bida huntu ku Ibisa ta organisando tres tayer ku lo ta varia tema relevante na salud en general di adultonan mayor. Nos ta bek mesora. New Superstay Hybrid Powder Foundation from Maybelline, New York. Powder gets super powered. Soft matte coverage. Waterproof. Defy sweat. Up to 24 hour wear. New Superstay Powder Foundation. Maybelline, New York. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Fundashon Movimento ta Bida lo organisá tres tayer riba tres diferente tema pa 91 persona di Fundashon SVGA ku mester mas ayudo i informashon. Rudy Leisner di Fundashon Movimento ta Bida a komentá ku e tres temanan ku lo enfoká durante e tayer lo ta nutrishon, salud mental i un biehes aktivo. Ademas el a splika pakiko e tres temanan aki ta importante. Rudy Leisner ta elaborá. Workshop ta eigenlijk cu a bin di e congreso, e Active Aging Congress di CAC, cu nos a organisa na november aña pasa. Y e tres tema ta nutricion, unda nos ta bay haya ayudo di IBISA y POH y DV, Departamento di Salud. Y di parti di salud mental, unda nos ta bay haya ayudo di e parti di Departamento Social. Y e parti di active aging unda nos di Fundacion Movimiento ta cu nos ta un experto den e parti ey, nos lo bay papia riba e parti ey. Dus nos nos ta bay haya 91 hende, e personel di Stichting Verstandig Gehandicapten, cu ta bin un dia completo unda e nan ta haci un roleersysteem unda nan ta bay haya cada un un di e workshopnan. Parti di nutricion ta un parti cu ta hopi importante. Cu yamele cu falta mas informacion, e personanan kier sa mas tocante un dieta balansa, etc. Di parti di e active aging, e hendenan prepara, no solamente bo ora bo yega 60 aña of 65 aña actualmente, bo ta bay cuminsa prepara pa cambia bo bida, bo mester eigenlijk 30 aña caba cuminsa binda, cuminsa ta alerta, cuminsa prepara pa bo bira mas grandi. E ora bo yega na un edat di penshun ku bo ta prepará. Esei lo ta bai duna hopi informashon riba esei i tambe e parti di e parti mental. E parti mental ku a bin na ultimo momento ku hopi hende ta stress etcetera di trabou, na kas etcetera i kon kon pa anda kunele. Dus esei ta e tres puntonan kardinal ku nan lo deseá e personel di Stichting Verstandig Hebeke kier mas informashon tokante e tres temanan. Bo mester ta bon prepará pa bo duna kuido na otro. Bo mester ta abo abo tambe mester ta ku yam'el ta si abo no ta bon prepará abo no ta bo no tin informashonnan ku yam'el e ta difísil pa bo bai pasa e over na otro pasobra bo no tin e konosementu. Bo mester haya mas konosementu en general, konosementu en general, i asina ki bo por pasa over na esnan ku ta ku ta traha kuné. Djaluna último DVG konhunto ku Ibisa i Fundashon Movimento ta Bida a partisipá na un dia dediká na salud pa empleadonan di Stichting voor Verstandelijke Gehandicapten Aruba. E dia aki empleadonan a risibí tres seshon variá na unda DVG, POH i Ibisa a implementá e proyekto Sa bo numbernan. Carla Briesen di Stichting voor Verstandelijke Gehandicapten Aruba ta elabora mas riba e dia di salud aki. Ta na promé lugá e atenshon pa nos personal mes, pa nos tur bira un tiki mas konsiente kon nos por kuida nos mes mihó. Ke men tin hopi di nos kisas kaba ta kuida nos ben bon, pero kon nos por hasi esei un tiki mas mihó. Anto despues naturalmente tambe nos kier bai na kon nos ta bai stimulá esei serka nos klientenan i nos alumnonan. Dus e ta alimentashon, pero tambe moveshon, pero tambe keda aktivo manera sosialmente, mentalmente, kuida bo mes un salud mental. Dus manera kinana nos tin kolaboradornan, un danki tambe na nan, nos tin hende di Ibisa, di DVG, di POH, di Departamento di Asunto Sosial i tur kaminda bo ta tende no ku salud ta bo tin ku cover all the bases. No ta djis solamente un aspekto, sino kuida bo mes riba tur aspekto. Esei ta loke nos ta hoop nos, ku nos personal tambe ta kòrda pa nan kuida nan mes tambe, kisas un tiki mas mihó. I souiso e ta un inisio, e ta un promé dia ku nos ta ofresé na esaki, pero di mes nos ke bai sigui traha na e aspekto ki kon pa inkorpor'é den nos trabou. Al a manera mi a bisa nos ta di SVGA, nos ta e Stichting Verstandelijk Gehandicapten, nos ta un stichting hopi grandi, nos tin alrededor di 91 personal i Komo 250 kliente. Nos tin nos skol, nos tin nos skol pa muchanan ku difikultat di siña, skol Dunuman. Nos tin nos pasadia, pasadia Bibito Pin ku ta pa mucha te ku dieseis aña. Nos tin pasadia desde dieseis aña pa adulto ku ta Brio di Solo i nos tin Mana Obra ku ta manera un sentro ku ta train nos klientenan ku ta apto tambe pa traha. I nos tin tambe dos tehuis, dus nos tin un tehuis pa mucha i hoben i nos tin un pa hende desde 24 aña, of no, desde 18, perdon. Dus bo ta wak, nos ta un un fundashon hopi amplio i nos ta eigenlijk ofresé kuido i guia na personanan ku defisiensia intelektual. Mayoria di nos personal ta hendenan ku ta hasi di welzijnswerk. Dus e ta un trabou ku ta rekerí pa bo sa ki bo ta hasi, kon bo ta atendé ku e hendenan, kon bo ta approach nan na e mihó manera posibel, stimulá nan te unda ku ta posibel pa nan. Dus ya, bo mester sa di bo trabou i di mes hasié ku hopi amor. De Rockeros no ta un nòmber deskonosí serka nos hóbennan, un banda lokal di sinku amigo ku ta kla pa kompartí nan músika ku henter Aruba. Despues di presentá na algun sitio kaba den pasado, djasabra awor 22 di aprel na Djispie's Place e banda aki lo ta presentando un variashon di kantikanan pa bishitantenan disfrutá. Nos di Telenoticia entrevistá De Rockeros pa introdusí nan mes na Aruba i tambe manda palabranan di invitashon pa presentashon ku ta bai tuma lugar djasabra awor. Rockeros, nos ta un banda ku kuminsá di Filomena College, nos ta un grupo di amigo, nos konosé otro na e skol ei, anto promé tabata un joke, despues nos kuminsá tuma kos serio, nos a nos a pick up nos instrumentnan, tira nos a disidí di forma e grupo anto ègt chase nos soñonan ku nos ke aki e banda aki. Nos tambe ta traha kantika di nos mes ku Nos mes ta traha, dus e ta, nos tin ongeveer diesinco cantica traha caba, nos ta bay toca nan e dia 22 di april na Djispis. Nos tin nos Instagram at The Rockeros en nan nos ta post tur e cosnan cu nos ta bay haci, tur e eventonan cu nos tin planea, tur nos canticanan tambe. E 22 of April I be inviting all of you guys to come at Djispis from 7 to 8:45, 22 of April. On top of Saturday sub, you come out and watch us play. It's our own songs, our original. We have 15 originals and we have a few covers of Daniel Caesar, Bob Marley, Elvis Presley. So make sure you come out. Is we also have some talented guest performances from Janae and to Jaden Richardson. And to we have a beautiful host who's going to come and to host the event. So make sure you come the 22nd of April and to watch the Rockeros play live here at G-Space. E e free. E free free. I nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto e Loteria di Aruba ku ta anunsiá ku Loto sinku a bira un miyon 100,000 florin. Djaranson awor, diesnuebe di aprel, bo tin e chèns di bira e siguiente miyonario ku Loto i gana un miyon 100,000 florin ku Loto sinku. Ku solamente kuater florin i e sinku sifranan di un te ku 35, bo ta den wega. Dus kòrda chèk bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega miyonario aki I gana ku Lotto e loteria di Aruba. I nos a bolbe un djis ku nos sekshon internashonal Outoridatnan di salud na Merka a bisa ku e droga sintétiko fentanil ta mata por lo ménos 200 persona pa dia. I e kurso di umpire a duna bon resultado. Nos ta bèk mesora. RBC will soon be celebrating 115 years in the Caribbean. Inspiring us to continue to look forward for better ways to support you. So we're making changes to serve you the best we can. And continue to listen to your needs. We want to be clear. That we will continue to strive for better. To look forward to you being our customers, community, partners, and employees. Working together as our parents and even our grandparents did. A chain of islands with a common horizon. RBC, committed and invested in the region now and into the future. What makes the L'Oreal Vitamin C Serum different? New 12% Pure Vitamin C Serum by L'Oreal Paris. When compared to a vitamin C derivative, only pure vitamin C can fight skin oxidation instantly. Skin looks up to 70% brighter. The new Pure Vitamin C Serum by L'Oreal Paris. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felisidat tambe ta konta. Aruba, ta tempu pa nos para pa igualdat matrimonial. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E aña aki, despues di un temporada basta largo di no organisa e curso di umpire aki na Aruba, e organisacion di umpirenan uni ta brinda un bes mas e curso aki na Aruba. Aki ta trata di practica riba veld mes y tambe teoria riba papel pa trece mas conocimento cerca cursistanan ariba e topico di haci decisionnan como un umpire durante weganan di baseball. Mi ta Hendrik Leander, mi ta e presidente di Umpires Uní Aruba. Anto baya nos ta akinan pa presenta nos prome curso pa beginners pa e aña 2023. Esaki ta nos promé kurso ku nos a hasi p'e aña aki despues di e kurso ku nos a dal den aña 2019 pero nos a haña covid. Esaki ta un kurso pa beginners, dus nos ta bezig ta kuminsando ku par empire nobo ora aki. Nos tin un total di 12, kaminda dos a kai afó pasobra di motibunan di trabou, pero anto un ta di biahe, pero nos ta bayendo hopi bon ku e kurso. E kurso ta konsistí di training riba vèlt i tambe training riba bòrchi pa den e diferente reglanan ku koni pa nan sa pa nan por manehá un wega di beisbòl ku nos ta bezig ta empayando kasi tur e weganan di beisbòl na Aruba. Mi ta kere ta bai tin dos mas pa e aña aki pa beginners, sigur sigur pa nos yega un total di umpire pa nos cuerpo por kere y sa cu tin hende cu sa bon di e wega. Esey ta importante pasobra ora bo bay veld y bo no sa e wega e ora bo ta complica cos. Dus bo ta haya hopi ups and down pero mi ke bisa tur hende ayfonan, vooral e mayornan cu ta bin wak wega, corda cu e umpire ta esun di mas importante riba e veld. Si e umpire no tin wega y bala. Dus pa nan por comprende p'e umpire tambe pasobra e ta humano pasobra hopi hende ta bin veld vooral e mayornan ora nan bin nan ta Kaba ku umpire anto nos ta haña problema pa haña umpire yori. Pero e ta hopi importante pa nan sa ora e ora e muchanan ta hungando respetá paso esei ta e wega di beisbòl. E respèt mester ta einan i e disiplina dje muchanan. Siguramente como un coach considera di parti di e generacion nobo, mi a realisa e importancia eigenlijk di sigui e cursonan aki di Empire, mirando e Tantísima reglanan ku e wega di beisbòl tin. Beisbòl no ta un solamente físiko, pero e tambe ta unu mental. I pa tin rèspèt pa e umpire-nan ariba e vèlt, manera kolega Rusty a bisa awor ei, ta kuminsá ku eigenlik e konosimentu di e wega. Pa tur hende, mayor, hungadornan, tur sa ku e personanan ku ta riba vèlt ta juist esnan ku tin hopi konosimentu di e wega. Dus e eigenlijk ke enkurashá mas mayornan pa bin sigui e kurso durante di e aña. No kier men ku mester pa bo bira un umpire, pero sí e konosementu pa sigui pasa esaki pa bo mes, pa bo yunan, otro coachnan tambe. Bin siña e wega, bin siña kon e ta pa para umpire. Anto asina bo ta siña haña un konosementu, un rèspèt mas grandi eigenlijk pa e kuerpo di umpire. Pa e wega di beisbòl i asina tambe bo ta sigui kompartí e bunita wega aki ku nos muchanan. Bèrdat e koke mester sali di bo kurason. De sigui dediká riba dje, praktiká na kas. Na kas tambe tin kaminda pa praktiká. Trae un spil, hit sei, hit bum, bo ta tras tai. Anto einan bo ta siña kiko ta ampayá a base di training. Y den nos segmento internacional, presidente di Colombia, Gustavo Petro, a inicia e siman aki un un tour rond di Merca na unda el a reuni cu presidente Joe Biden. Ademas, autoridadnan antidroga a aresta algun miembro di e red di narcotraficantenan Hulandes na Santo Domingo. Y expertonan di CDC a reporta cu e droga fentanyl ta mata por lo menos 200 persona pa dia na Merca. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Operativo que se extendió por varias horas, las autoridades incautaron decenas de carpetas de documentos. En la continuación de los allanamientos del fin de semana que realizan la Procuraduría General de la República y la DNCD, este lunes fueron allanadas las instalaciones de Jarro Café en Santo Domingo, relacionadas, según las autoridades, a los fugitivos internacionales que están siendo solicitados en extradición por los Países Bajos. Los documentos fueron sacados del centro de diversión en varios contenedores para ser examinados en medio de la investigación que realizan con relación al apresamiento de Dennis Today, quien de acuerdo con las autoridades de Ámsterdam es un miembro importante del círculo íntimo del capo marroquí neerlandés Ridwan Taghi, quien está preso por su vinculación con grandes cargamentos de drogas y asesinatos. Estas organizaciones criminales han estado vinculadas a asesinato, secuestro, sobornos a funcionarios, disparos contra abogados de testigos protegidos e incluso han amenazado al primer ministro Mark Rutte y a la princesa heredera Amalia. Asimismo, durante el fin de semana fueron arrestados Irving Lawrence Wong, alias Nuto, y también Terry Angelos Richard, este último integrante de la banda No Limit Soldier. Los arrestos se produjeron en una operación en la que fueron realizados varios allanamientos de manera simultánea, llevados a cabo mediante labores de inteligencia ejecutados en distintos puntos del Distrito Nacional durante el fin de semana. El presidente de Colombia, Gustavo Petro, inició esta semana una gira por Estados Unidos que incluirá un encuentro con el presidente Joe Biden. El mandatario colombiano hizo un llamado desde la ONU para eliminar la dependencia de los combustibles fósiles. El presidente de Colombia, Gustavo Petro, inició un recorrido por tres ciudades de Estados Unidos y comenzó en Nueva York, en la sede de las Naciones Unidas, para participar en el vigésimo segundo foro para las cuestiones de los pueblos indígenas. En su discurso ante la ONU y en presencia del secretario general Antonio Guterres, el presidente Petro hizo un llamado para frenar la dependencia de los combustibles fósiles y aseguró que la crisis climática solo se solucionará dejando de extraer petróleo, carbón y gas. La gira del presidente Petro por Estados Unidos también incluye un conversatorio sobre los desafíos del cambio climático en San Francisco y este jueves estará en la ciudad de Washington, en la Casa Blanca. La Voz de América le preguntó por los temas que priorizará en la reunión con el presidente Biden. Eh, habló sobre este tema del cambio climático, aunque eh, la Casa Blanca dice que también hay otros temas en la agenda, temas que están relacionados con la economía, la cooperación, la seguridad, migración y por supuesto la lucha antinarcóticos. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Tele Aruba. Desde el año 2019 al 2021, las muertes por sobredosis de fentanilo en Estados Unidos aumentaron un 94%. Esto según los datos de los Centros para el Control y Prevención de Enfermedades, mejor conocidos por sus siglas CDC. Se estima que casi 200 estadounidenses fallecen al día por consumir esta droga. Los CDC han descrito el fentanilo como un fuerte analgésico que es hasta 50 veces más potente que la heroína y 100 veces más potente que la morfina. Los CDC también han revelado que solo en el año 2021 más de 71 mil personas murieron en Estados Unidos por sobredosis causadas por opioides sintéticos. Esta situación ha hecho que la Casa Blanca ponga en marcha un plan para tratar de reducir las muertes por sobredosis mediante una estrategia que se basa en trazar un plan con socios internacionales para interrumpir el comercio ilícito de drogas sintéticas. También pretende fortalecer la coordinación y el intercambio de información entre las agencias de inteligencia, además de las fuerzas del orden nacionales del país, así como acelerar el trabajo con el sector privado a nivel mundial y potenciar la protección del sistema financiero del país del abuso de los narcotraficantes. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi y te despues.